Ministru Justisa sei delega kompeténsia ba Sekretáriu Estadu Terras no Propriedade hodi hala'o servisu. Antes ne'e, Sekretáriu Estadu Terras no Propriedades, Jaime Xavier Lopes, simu ona kompeténsia própria ne'ebé delega husi Ministru Justisa anteriór, maibé hafoin Ministru Justisa atuál simu pose, seidauk hatún fali despaxu ida hodi delega fali kompeténsia ne'e ba Sekretáriu Estadu refere atu hala'o servisu hodi kontrola propriedade Estadu. Ministru Justisa hateten iha tempu badak, nia sei delega kompeténsia ba Sekretáriu Estadu Terras no Propriedade atu hala'o servisu, liuliu rejistu prediál no arrendamentu ne'ebé mak sidadaun no estranjeiru sira arrenda ho Estadu. Bom, esbosu ne'e ha'u-nia meza ona ne'e, ha'u kuaze ko finaliza ona, hein de'it tempu ruma, orsida ita-boot sira bele asesu iha Jornál da Repúblika. Entaun ha'u hatete katak pezu kuandu boot, ita hi'it labele, ita tenke distribui ba malu. Para ita bele hetan ita-nia kapasidade. Entaun delegasaun ne'e, mas ha'u hakarak hatete katak, dala ida tan, ami membru governu, ami hakarak delibera podér sira, tuir kompeténsia ne'ebé mak iha. Tanba delegasaun ne'e ita-boot sira hatene muito bem, ne'e ka lae, ha'u hatete katak, delega tanba sira la iha kompeténsia. Entaun ita tenke delega para sira bele halo servisu. Antes ne'e mós Sekretáriu Estadu Terras no Propriedade hateten, daudaun ne'e nia seidauk bele hala'o servisu sira ne'ebé mak planeadu ona ba tinan 2025, tanba sei delegasaun kompeténsia husi Ministru Justisa. José Mendes, David Gonçalves, GMN.